pelatihan kepada pasien untuk melakukan nafas dalam dan juga batuk efektif, kemudian juga melakukan fisioterapi dada. Permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, sebelumnya saya letakkan dulu alat-alatnya, Bu. Permisi. Ya. Sebelumnya perkenalkan, Bu, saya perawat Bila, shift pagi di sini ya. Sebelumnya saya mau memvalidasi identitas Ibu terlebih dahulu. Apa betul ini dengan Ibu Sri? Betul. Iya. Rumahnya di mana, Bu? RT 3 RW 6 Jurang, Mbak. Iya, betul banget ya, Bu. Sama seperti yang di dokumentasi ini. Ya, baik. Di sini saya ditugaskan untuk melakukan beberapa teknik atau terapi untuk Ibu karena di sini kan Ibu dahaknya susah keluar ya, Bu ya. Nah, nanti bisa saya ajarkan terkait bagaimana cara mengeluarkan dahak Ibu begitu. Nah, nanti yang saya lakukan itu ada melatih Ibu untuk melakukan nafas dalam, kemudian batuk efektif, dan yang terakhir ada fisioterapi dada. Jadi nanti saya periksa menggunakan stetoskop, kemudian nanti saya tepuk-tepuk punggung Ibu atau dada Ibu begitu. Apakah Ibu bersedia? Ya. Baik, sekiranya mungkin 5 menit ya, Bu, atau sekitar 10 menitan ya, Bu, paling maksimalnya begitu. Ya, baik, saya mulai ya, Bu. Ya, permisi, Bu, saya cuci tangan terlebih dahulu. Oke. Ini bisa Ibu bangku ya, bangku saja. Nanti semisal mau batuk langsung diangkat terus batukan ke sini ya, Bu. Misal ada riaknya begitu. Terus saya pakaikan terlebih dahulu handuk ya, Bu. Di punggung Ibu. Bisa miring Ibu, permisi. Ya, nanti saya tepuk-tepuk ya. Untuk minum dulu ya, Bu, untuk mempermudah itu berkeluar. Ya, ini air hangat ya, Bu. Bisa saya mulai ya, Bu. Ibu dengarkan instruksi saya ya. Jadi nanti ketika Ibu mengambil nafas dalam, yaitu dengan cara nafas sampai sampai penuh perutnya. Jadi ditahan, baru dikeluarkan sedikit-sedikit begitu, sampai 2 kali begitunya. Terus nanti yang terakhir Ibu tarik nafas, tahan 2 detik, kemudian langsung batukkan. Begitu ya, Bu ya. Baik, sudah paham ya, Bu? Sudah mengerti? Ya, baik, semisal nanti ada dahaknya bisa langsung dikeluarkan. Ya, begitu. Siap? Mulai, Bu. Tarik nafas. Tahan 2 detik, keluarkan. Tarik nafas. Tahan 2 detik, keluarkan. Yang terakhir, tarik nafas 2 detik, 1, 2, batukkan. Iya, baik. Lagi, Bu. Tarik nafas 2 detik, keluarkan perlahan. Tarik nafas full 2 detik, tahan, keluarkan. Tarik nafas yang terakhir, tahan 2 detik, 1, 2, batukkan. Ya, baik. Tarik nafas lagi, Bu. Keluarkan. Tarik nafas full, tahan 2 detik, 1, 2, keluarkan. Oke, baik, sudah ya, Bu. Ini nanti sekretnya saya bawa ke bagian laborat begitu ya, Bu. Bisa hadap saya lagi, Bu. Nah, saya hadap, saya pasang Ibu. Saya periksa dulu untuk sekretnya ada di mana begitu ya, Bu. Misi ya, Bu, diperiksa. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas. Oke, tarik nafas.
Oke. Ya, Bu. Baik, saya tepuk-tepuk punggung Ibu, permisi ya, Bu. Ya. Nah, nanti tujuannya itu agar lendir Ibu itu bisa berpindah begitu bermobilisasi, jadi bisa mudah untuk dikeluarkan begitu. Ya, permisi ya, Bu, bisa hadap sana. Ya. Nanti kalau perlu batuk, bilang saya ya, Bu. Ya. Baik, permisi, Bu. Itu batuk. Oh, mau batuk? Silakan. Ya. Baik. Ya, Bu. Ya. Fisioterapinya sudah selesai. Bu bisa hadap saya. Ya. Permisi. Saya rapikan alat dulu ya, Bu. Ya. Cuci tangan dulu. Baik, sudah ya, Bu. Tadi beberapa tindakan yang sudah saya lakukan. Contohnya tadi ya, Bu, tarik nafas dalam, kemudian batuk efektif. Mungkin bisa Ibu ulangi caranya bagaimana? Iya, jadi ditahan dulu ya, Bu. Jangan langsung dikeluarkan. Jadi diambil nafas, Ambil nafas. tahan 2 detik, 2 detik. 1, 2, keluarkan perlahan. Ya, gitu sampai 3 kali polanya. Nanti setelah 3 kali Ibu langsung bisa batukkan. Oh. Begitu ya. Ya. Paham, Bu? Paham. Ya, baik. Terima kasih atas kerjasamanya, Bu. Mungkin ada yang Sama-sama. ada yang perlu ditanyakan pada saya. Ya, cukup jelas. Sudah cukup jelas ya, Bu. Baik. Sekiranya tadi setelah saya melakukan tindakan itu, apa yang Ibu rasakan? Ditepuk-tepuk punggung terus batuk lega enggak? Oh ya, alhamdulillah ya, Ibu ya. Ya, semoga cepat sembuh. Amin. Mungkin itu cukup dari saya. Saya permisi dulu ya, Bu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tidak lupa melakukan dokumentasi.